Bana ba Nzambi, moyo wenu ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso nunikalangana mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Ne disanka bua kupetangana lelu bua tuetu kutendelela kabidi mu muakulu wetu lelu wa matuku asatu a ngondo eu muinayi. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso kudi Mukalenge, bualu tudi balombodibue kudi Nyuma. Eyo ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu miaba inudi batangalaka matengu a malaba onso anayi mu dina dia Kilisto Mukalenge wetu amen. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku asatu a ngondo muinayi bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba bu mutuakamana kupunga ne Nzambi. Bualu bua mamanyisha budi anu bua ne tudi mua kuibanya kudi bakuabo bua badi kabayi banji kumanya kuikalangana kuetu, nunku badi mua kumvua di dia Nzambi mu muakulu wetu. Netutamba ambukishe ditunga dietu mudi tshilela bianza bia Nzambi ne masalayi adi aluangana, tushila kabidi ne basungula betu badi bikale ba depute tubasha munda mua tshianza tshia Nzambi badi mu binyongopelu, badi mu malalu a mpitadi, badi batua mikemu, tubasha munda mua tshianza tshia Nzambi ne aba bakupingaja misuka yabo kudi Mukalenga. Nunku bua bualu ebu nentambe kuamba kabidi bua tushiya muanetu Marthe Mueshi njila mule udi yeye muikale muakunyanyi mene mudi babikila mu français ma cousine biologique tuetu bana ba mukulu ne muakunyi muakunyanyi wa 45 wa bakaji wa kushiyangana ne buloba nunku tutumushe munda mua tshianza tshia Nzambi wa kufuila ku tshinsansa. Bamana kuamba nunku, netulombele kabidi a bonso badi mu binyongopelu muomumue bua Nzambi asamba mitshima yabu ne misoka yabu. Nunku kumpala kua tuetu kulomba Nzambi, netuimbe musambu wa bantu bonso udi lukama maku lukama ne makumi muanda mutekete. Musambu udi lukama ne makumi muanda mutekete mutudi ne bua kuimba bonso buetu. Musambu udi lukama ne makumi muanda mutekete. Tuambe ne bualu bua Yesu Musungidi, tuimbayi ne disanka bonso buetu. Wakaluila kufila bantu, mashi andi akantukisha, tumutumbishe. Tumutumbisha, tumutumbisha. Eya, bamana kuimba musambu bua kumutumbisha bualu bua Yesu Musungidi wakaluila kufuila bantu. Netulombe Nzambi bua nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kuumvua mene mu kuujingulula bua nyuma atulombole. Tulombayi. Tatu Nzambi wetu, Tatu wa Mukalenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu, tudi kumpala kuebe mu tshikondo etshi tshiwakutupesha tshikondo tshimpe tshia tuetu kukutendelela mu muakulu wetu. Tudi bamanye bimpe ne pakubanga lumu luimpe kudi bayidi bonso bakadi bumvue mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabu. Tuasakidila bua wakasonsola mutshima yetu bua tuetu tuenze bualu bu nunku. Kuatshisha aba betu bonso badi batangalaka mu matengu a maloba anayi badi ne nyota ya kumvua lumu luimpe mu muakulu wetu wa Tshiluba. Ubasambe nangananga padi batangalaja lumu elu kabidi. Bualu kabena bakufua bundu ku mesu kua bantu. Ndidi wa kuamba ne, Wamfu bundu ku mesu kua bantu, meme nemmufu bundu ku mesu kua Tatu wanyi mu diulu. Ubakuatshishe, usankishe mitshima yabu, bualu bua badi ne dikima dia kutangalaja lumu luimpe mu muakulu wetu ne kudi bana babu balela. Tuasakidila Tatu, nyuma webe atulombole mu dina dia Kilisto mu kubala kua mukanda wa Nzambi mene ne aba badi baumvua kabidi. Tutulomba nunku. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda mu Lumu Luimpe luakafundabu kudi Yona shapita wende wa 12. Mukanda eu mmuangata bualu bua tshikondo tshitudi ntshikondo tshia mibundabunda ya Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Tukatuye basemene. Ku Kupita kua Yehowa kudi babikila ne Paka. Nunku tuakuangata mu bulongolodi bua Ekeleziya. Tudi tubala nshapita 12 mvese umue too ne kudi muanda mukulu. Netubale mu dina dia Kilisto. Yesu udi udia bidia ne balunda bandi mu Betaniya. Yesu wakalua ku Betaniya kuakadi Lazalo wakabishaye ku lufu. Wakalalaku matuku asambombo diambedi kupita kua Yehowa kakuyi kuanze kulua. Bakamulambishila bidia bia butuku. Mata wakadi ubakuatshisha, kadi Lazalo wakadi mukuabo wa bakadi bashikame n'andi ku mesa. Malia wakangata tshitupa tshia kilogama tshia manananshi a mushinga mutambe bukole, menza ne nado mulelela, wakamuela manananshi ku makasa a Yesu, wakakupula ne nsuki yandi. Nzubu wakadi muule tente ne mupuya wa manananshi. Kadi muyidi wandi mukuabo Yudasa Isakaliote wakadi wakadipa wakadipa kumutungila tshitungu, wakakonka ne, Munyi kabakapana manananshi aa ku ndenaliyo 300 bua kupa bantu bapele? Yeye kakamba diyi edi bua wakadi ne bapele luse, anu bua wakadi muibi, bualu bua yeye wakadi ne tshibutshilu, wakadi udiangatshila biakadi bitekamu. Yesu wakamba ne, Mulekelayi, nuitabuje ne, Yeye wakadi mualame too ne dianjikabo. Nudi ne bapele matuku onso munkatshi muenu, kadi kanuena nanyi meme matuku onso. Malia wakangata tshitupa tshia kilogama tshia manananshi a mushinga mutambe bukole menza ne nado mulelela, wakamuela manananshi kuupula kukupula ne nsuki yandi. Nzubu wakadi muule tente ne mupuya wa manananshi. Edi ndiyi dia Nzambi. Amen. Bamana kubala Mukanda wa Nzambi, netuye netuimbe musambu wa bonso ne misambu ya kale ya bena kuitabuja, misambu ya bena nkristo. Tudi tuyimba tshikondo tshionso tshidi tshimueneka ne tshidi tshimpe tshia kuimba musambu bu nunku. Netuimbe musambu udi wamba ne, Ungambile bua Yesu, mushindu wakatufuila imene. Ambile bua Yesu ne luse luandi kudi bantu nakuva lumu luimpe. Eyo, ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu ne bu muakatufuilaye. Ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu ne bu muakatufuilaye. Bana ba Nzambi, tuetu bamana kubala mukanda wa Nzambi mu Yone chapitre 12 verse wa kumudilu to ne kudi dikumi ne muanda mukulu Mu mvese muisatu bala kuamba ne, Malia wakangata tshitupa tshia kilogame tshia manananshi a mushinga mutambe bukole menza ne nado mulelela, wakamuela manananshi ku makasa a Yesu, wakamukupula ne nsuki yandi. Nzubu wakadi mu nzubu wakadi muule tente ne mupuya wa manananshi. Bana ba Nzambi, diyi dietu diyi dietu dia lelu tudi tuakula pa bualu bua manananshi a bukalenge. Manananshi a bukelenge. Bien-aimé, le message d'aujourd'hui porte sur un parfum royal. Manananshi a bukelenge. Bana ba Nzambi, tudi bamanye tuakubalulula bua ne Malia muanabu ne Lazalo wakalua ne manananshi wakela Yesu ku makasa andi. Nunku tudi tuakula bualu bua manananshi a bukelenge. Kakuena muntu udi kayi mumanye ne manananshi ntshinganyi nansha. Manananshi ntshintu tshia mushinga muimpe. Manananshi ntshintu tshimpe tshia mupuya muimpe ku diulu. Muntu nansha mulaba manananshi upita mu njila, udi umvua kadipembuka kukuma ku diulu bualu bua yeye wakadi mudilaba manananshi. Manananshi ntshintu tshidi tshifila dipembu dimpe ku diulu nansha padi muntu musomba nansha mu nzubu padibu muikala kapuya ka dinananshi upita ne muntu mukuabu amana katu nananshi kayi tuimpe tudi mudilabe. Mupostolo Paulo udi ufuanyikija kabidi Yesu bu, bu dipembu dimpe kudifila kuandi sacrifice wa dipembu dimpe bualu bua muaba udi manananshi udi amu dipembu dimpe dipembu dia disanka dipembu dia lutulu dipembu dimpe muaba udi dinananshi Bana betu, bantu bonso ba kudi diba dipatukila kutudi tubikila mu Mfalansa ne ku Orient too ne bena Isalele bine bonso bakadi ne tshilele etshi tshia manananshi bikole. Mu nzubu yabu mudi usanganamu mupuya wa manananshi. Ke bualu kayi tudi tumona nansha bana betu bena bitendelelu bu bintu babikila bia ba musulman misangu ya bungi ne usangana mu nzubu yabu ubuela mudi amu dipembu dia manananshi mbualu bua ntshilele tshiakadibu natshi ntshilele mene tshiabu bantu ba kudi diba dipatukile ne ubasangana mu nzubu yabu anyi mu bisalu biabu manananshi adimu muule tente maputule manananshi tshiakadi tshilele tshiabo le parfum mukanda wa nzambi udi wamba misangu mipite. ya bungi too ne pa misangu 30 anu bualu bua manananshi. Too ne batatu betu mu ditabuja batudi tubikila ne bapatriashe bakadi kabidi badifile bikole mu bualu bua manananshi. Netusangane nansha bualu bua kupa kuabu kudi Yosefu. Tudi tutangila mu Genese chapitre 43 mvese 11. Netutamba kabidi bualu bua Solomo mu Bakalenge wa kumudilu, Bakalenge di chapitre 10 mvese 2 too ne kudi 10 kuaka. Nenusangana badi bamba anu bualu bua manananshi. Manananshi akadi ne dikuatshisha bua malu a muoyo, malu a muoyo, la vie sociale, bipitshila too ne kudia ne kunua. Mu nzubu misangu mikuabu bikala bantu kabakadi ne manananshi, bakadi badisangana bu bantu badi basama kabena ne tshintu, bu mutudi tuetu kamuyi bukula, kamuyi tshiakudia, kamuyi mayi, mitshima isama, tuamba ne lelu katuena ne tshiakudia. Bantu ba kudi diba dipatukile bikala kabakadi ne manananshi mu nzubu yabu, kabakadi ne disanka, bualu bua manananshi akadi tshimanyinu tshia disanka. Manananshi akadi tshimanyinu tshia bukelenge. Manananshi akadi tshimanyinu tshia kuamba ne nansha kuipata nyuma mibi. Manananshi, manananshi akadi tshimanyinu tshia muntu nansha padi yeye mumana kufua, bakadi bamuela manananshi. Yeye wakalua ne manananshi a mushinga mukole, manananshi a bukelenge. Manananshi mu muoyo wa bantu mene patudi tuamba mu vie sociale. Manananshi akadi afila disanka dia kuikalangana mu bantu, nansha mu malu a kutendelela, mu malu a muoyo wa bantu. Nenusangane misangu ya bungi patuamba bualu ebu nansha mu muoyo wa mukaji ne mulume padibu bikisha bobu nkayabu. Misangu ya bungi manananshi adi tshintu tshia mushinga mukole, mbualu adi afila disanka kudi mulume ne mukaji kabidi popamue. Ba bungi ba kudi diba dipatukile, ke bualu kayi bakadi misangu ya bungi bikale ne bualu bua manananshi. Manananshi a mushinga mukole, manananshi a bukelenge, badi ba ela Yesu ku makasa. Manananshi a bukelenge. Mukanda wa Nzambi udi utuambila ne, Malia udi wela Yesu manananshi ku mikolo, tshimanyinu tshia dinanga ne disanka dilelele. Bungi bua manananshi ne mushindu wa manananshi bidi bileja mushinga pite mushinga mupesha honneur bipesha Yesu kudi mukaji eu ne kudipuekesha kua muoyo wandi, bualu misangu ya bungi muntu wakadi ne manananshi, muntu wakadi kabidi ne mushinga mu bantu, bualu manananshi akadi ne mushinga mipitshile nansha tshiakudi ne tshiakunua. Tangilayi mukaji eu wakudiela wakuambula manananshi udi wapesha wela Mukalenge Yesu Kilisto ku makasa andi, tshimanyinu tshia dinanga, tshimanyinu tshia disanka. Bala kutuambila mu Mfalansa bimpe ne, comme tous les orientaux, Israël faisait aussi grand usage de parfums. La Bible n'en mentionne pas moins d'une trentaine. Les patriarches en offrirent à Joseph, Genèse 43, verset 11, Salomon, Premier roi 10, 2 et 10, et Genèse 37, 27. Le parfum était aussi nécessaire à la vie que le boire et le manger. Sa signification est double dans la vie sociale. Il manifeste la joie. On exprime l'intimité des êtres dans la liturgie symbolique, symbolise ou dans la liturgie symbolise l'offrande et louange. Le parfum. Le parfum royal, la quantité et la qualité du parfum manifestent l'honneur dû à Jésus par anticipation de l'ensevelissement royal qu'il mérite. Marie est un modèle. Véritable disciple, car son amour pour Jésus se manifeste par les dons généreux gratuits que l'apôtre Judas déclare c'était mieux de vendre ce parfum à 300 deniers afin qu'on donne aux pauvres. Bana ba Nzambi, manananshi tshintu tshia mushinga mukole. Tudi tuamba ne mu muoyo wa bantu mu tshikondo tshia Yesu Kilisto, muntu wakadi nansha witabuja bua alale ne nzala upanga mayi kadi ikalaku ne manananshi, bualu akadi tshimanyinu tshikole tshia kuipata natshi nansha nyuma mibi. Manananshi akadi tshintu tshidi tshifila disanka. Nenumona mu nzubu ya bantu ba kudi diba dipatukila misangu ya bungi mu nzubu yabu kamuena mupanga manananshi. Nenusangane misangu ya bungi patuamba bualu etu tuamba nunku paske malu bualu bua malu malelele. Nenusangane mu nzubu idi bamamu badisombele misangu ya bungi bua kukoka mitshima ya batatu. Neusangane basumba mutu manananshi tua mushinga mukole. Nunku bionso bidi amu tshimanyi bamona bua ne batatu mbintu bitu batamba kusua bumvue ka dipembu kimpe. Kadi amu mu malu a mu bidisu mudi bamba ne parfum et vie sociale, nguamba ne manananshi ne malu a mubidi wa muoyo. Nansha padi muntu upola muoyo wende, misangu ya bungi bantu bayaye kukeba manananshi bua afile dipembu dimpe. Bualu bikala muntu wakumana kushala matuku abidi anyi asatu, mubidi wandi ukadi upatula mupuya. Badi bangata manananshi bela bualu bua tshidi tshimanyinu tshia mupuya wa disanka dipembu dimpe. Paulo ufuanyikija manananshi bu kupa anyi kudifila kua mushinga mukole kuikala tshimanyinu tshia dipembu dimpe nansha kudi bena nkristo. Dipembu dimpe kudi bena nkristo. Malia wakumona buana tshinganyi tshingatuadila mukalenge wanyi. Patuapingana mene mu mukanda badi batuamina le foyer de Bethanie était un endroit où Jésus aimait demeurer. Il entretenait une amitié réelle avec Lazare, Marie et Marthe en venant à Bethanie. Muaba wakadi Yesu utamba kufikila misangu ya bungi mu Betaniya, bualu bua muntu yonso udi ne wende mulunda, nansha ye mupitshila mu njila kayi, pasomba inyu amene nganji kupita kua mulunda wanyi kampanda. Nudi nansha numona diba dia kufa Lazalo, ba bungi badi bamba Felese ne basodoka badi amene mona mudiye utamba kusua bua mulunda wende nuakumona wakupuekesha to ne binsonji mbualu bua muaba wakadi uya bua kuikisha misangu ya bungi misangu ya bungi tudi bamanye nansha bena lukuna ba Yesu diba didi Lazalo mupola muoyo badi bamona Yesu muanji kunyunguluka kua kushalayi matuku asatu kunyima udi uya bua aye kumona mulunda wende Lazalo muaba wakadi mulale. Mananashi akadi tshintu tshia mushinga mukole. Diba didi Yesu ku mesa, Lazalo wakadi ne Yesu. Mukaji eu udi ulua ne mananashi a mushinga mukole Mariya menesi udi wela Yesu ku makasa, udi kupula ne nsuki yandi, tshimanyinu tshia kudipuekesha. Kadi tshiena manya dileseno edi dilualu kutudi bua tshinyi si didi dituleja tshinganyi si dileseno edi kutudi didi amu dituleja bunene bua dinanga didi nadi dinanga diakadi nadi Malia kudi Yesu, dinanga didi kadiyi ne kadiwu munda mua. Nunku tuetu kabidi bu bena nkristo butudi nabu mbua kuikala ne dinanga kudi bakuabo. Dinanga dietu dikala mu dipembu didi dikala diumvuika bu dia manananshi. Nansha wewe muikala kudi kunyi bumvua mu dipembu diebe dikala dimpe mu lumu ludibu bumvua kudi bakuabo. Mu kusomba kuetu muaba utudi tusomba tuikale ne dipembu bu dia manananshi. Mu kudia kuetu, mu kuakula kuetu mupatuka anu meyi bu mudi dipembu dia manananshi. Paulo wakufila tshilejelu wamba ne, tuikale ne bienzedi bu mudi dipembu dimpe dia manananshi mu bantu. Tuikale ne dipembu dimpe. Paulo udi uleja bualu tuakuamba ne mu Efeso mu Efeso chapitre itanu mvese ibidi panuatangila bualu abadi bamba nanku ne misangu yonso dinanga dietu kudi Kristo dikale mene anu bu muakadi mukaji eu Malia mudifile ne bionso biakadi nabu. Kadi nenumona bantu bena lukuna kabena basue muaba udibu benzela bakuabu bimpe. Yeye Yudasa udi wamba ne biakadi bimpe tupana, kadi yeye muikale bapela aba matuku onso. Kakadi wenza nunku bua dinanga kudi Kristo, kadi anu bualu bua wakadi muena lukuka lua biuma ne bintu bia pa buloba. Bulelela, dilesono dilualu kutudi bua mushindu utudi mua kuleja dinanga dietu kudi Kristo ne kudi bakuabo. Dinanga dikala difuanangane bu dipembu dia manananshi mu nzubu muonso muakakuatakana dipembu dia manananshi. Yeye wakalua ne manananshi a mushinga mukole. Diyi edi ditukuatshe bana ba Nzambi, ditudiundishe. Tumanye anu bua ne, tshiakadi tshimanyinu tshia ne Kilisto udi pepi ne kuya, bualu bua kudifila kuandi ku mutshi mutshiamakane kudi tshimanyinu tshia dipembu dimpe bua wewe ne meme tupete muoyo. Bua lukuna luakadi pankatshi petu ne Nzambi, Yesu wakalua bua kuakisha kuakaja dipembu dimpe kulua dipankatshi petu, kadi nangananga bituikale to kudifila kudi dipembu dimpe dia manananshi diye ditukuatshisha mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tuasakidile bualu bua udi utuyisha bualu bua mushinga wa manananshi wakadi mutamba bukole ndenelio mene makumi asatu kama isatu tudi mua kuamba nansha tufuanyikije bu binunu bisatu bia dolare bua mu tshikondo etshi mukaji eu wa kudipuekesha kakubala manananshi bu tshintu tshia mushinga mukole ku mesu kua mukalenge wandi wakayitshikija ku makasa andi bualu bua tshiakadi tshimanyinu tshia manananshi amuelapu bikale yeye mu lukita. Tatu wetu, diye dituyishe, tudifile ne dinanga dionso kudi Mukalenge wetu Yesu Kilisto, bu muakenza mukaji tshimanyinu tshimpe. Dinanga dietu kudi dikala dilela didi kadiyi ne lubombo munda muadi, mu dina dia Kilisto. Tudi tulombela kabidi bana betu badi ku Congo, tulomba aba bonso badi mu tshinyongopelu mene badi bashiyangane ne babu batudi katuyi bamanye Nzambi wetu asambe mitshima yabu. Tutulomba kabidi bua mu nzubu mua muanetu Amuri bua muana kuende udi muikale muanetu mene wa bakaji wa kushiyangana mamu mata njila mule musoko ne muoyo wandi bikale mu dikisha usambe ne bonso badi bikalangana kuetu badi ne binsonji ku mesu tshikondo etshi nansha mu matengu a mala bonso anayi bantu badi batua mikemu badi ku Ukraine anu bua mvita idi munda mua ditunga diabu tatu wetu wa basamba kuetu kudi ba bungi badi bashiyangana ne buloba batuke tuyi bamanye masalayi etu adi mashiyangana ne buloba tutu bashiya munda mua tshianza tshiebe usamba kabidi meku abu mukalenge wetu nangananga netulomba bua bena lukuna badi munda mua ditunga badi kabayi basue bua ditunga dietu diye kumpala badi baluisha mukalenge wetu wa ditunga butuku ne munya enze etshi katshiyi tshimpe enze etshi kabayi bitabuja kadi wewe kuamba dika kuena udi mua kunyenga tshintu tshilama munda mua tshianza tshianyi bukalenge buebe bua kufuma kudiyi bukalenge budi nabu bua kufuma kudi tudi bamanye bimpe nansha ne pakabuela bena Isalele mu buloba bulaya lutatu luakadi lukumbana bualu bua bakadi ne bualu. bua kukokesha misoko yonso bua bobu bamone mua kusomba mu ditalala. Mbo bualu budi mukalenge wetu wenza mene kabidi. Nunku umukuatshishe ne ba mu nzubu muende. Nunku Nzambi wetu, nansha badi benza nende tshididi, Mukalenge wetu wakudimuna mitshima yabu babala bantu bu badi ne mushinga, bualu bua bikala badi babala mafu abu. Nunku misangu mikuabu badi bapua tshidibu benza muoyo tshia kubasunguilabu. Kudimuna mitshima ya basungula batu tubikila ne les élus, ba depute mene ne ba senateur. Nzambi wetu, mitshima yabu idi mua kalua ne mabue, kadi uyikudimuna Nzambi wetu bua belangane meji a bantu bakabasungula. Kabenzedi mafu abu mudimu, benzele bantu bualu bamone lutatu ne dikenga dia bantu kabidi. Bantu bende mu musoko wabu bu badi mu misoko ya ku babende. Mukalenge wetu, ubayishe nyuma webe akudimune mitshima yabu, bualu bua wewe utu wakudimuna musulu wa mayi a bululu alua musulu wa mayi matalale. Katuena ne mpata ku bualu ebu. Bakaji ba mu lufuila ne bana ba nshi ne bantu banunu, wabasamba Tatu, tutukulomba nunku, ikala Nzambi wetu, witabuje dibenesha dietu. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikale butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi. Nzambi kuletu, oh Nzambi kuntekedi to, dibue dianyi undame, usokota ne luse, dibue dianyi undame, usokota ne luse. Mutshima ukanki nansha udi ne.